L'homme étendu à même le sol contemple la voûte étoilée, l'œil noyé dans l'infini. Il sait le spectacle ultime. Tout à sa béatitude, il se laisse aller au vertige avec des sourires doux et désespérés. Le sentiment d'absolu qu'il ressent face aux étoiles éparpillées dans la nuit est à la hauteur de sa détresse. À la vue des astres scintillants dans la nuit, une ivresse inédite l'envahit. Résigné, il admire les étoiles, n'ayant plus rien d'autre à faire, comme s'il attendait une porte ouvrant sur quelque éternité. Depuis la boue séchée où il est allongé, la beauté du monde lui apparaît magistrale, suprême, inénarrable. Cet homme a conscience d'être, aussi s'attarde-t-il sur le ciel nocturne, l'âme de plus en plus légère, le corps de moins en moins présent. Puis il tourne la tête sur le côté, sur le tas d'immondices où il agonise, dans l'indifférence générale, il distingue son bras squelettique, sa main comme une poignée d'os, son flanc décharné, sa peau lépreuse. Déconnecté de ses étoiles, il reprend immédiatement contact avec l'abjecte réalité. Alors il décide de ne plus voir que le ciel. Dans un geste dérisoire et pathétique, il détourne le regard du sol et le dirige définitivement vers le cosmos, le corps comme un haillon, l'âme comme une flamme. C'est un sans-nom de Calcutta, né dans la misère, fait pour la misère et crevant dans la misère. À quelle époque sommes-nous? Quel âge a ce malheureux? Peu importe. C'est une ombre qui gît dans un coin de l'enfer terrestre, parmi ses semblables passifs, sourds à sa souffrance. Cet homme, qui a toujours connu la misère, le malheur, la faim, le désespoir, accède ce soir à la beauté de manière fulgurante, la sensibilité exacerbée par l'approche de la mort. Le ventre vide, le corps malade, le moribond s'extasie sans bruit sur le mystère de cet univers où il a enduré son long calvaire de miséreux. Venu sur terre pour souffrir, il interroge longuement le ciel sur sa terrible destinée, magnifiquement réconforté par les lumières de la nuit cependant. Puis, dans un râle d'agonie pitoyable, atroce et presque insignifiant, tant le monde qui l'entoure est insensible à son sort, l'inconnu au corps nu rend l'âme les yeux fixés sur le firmament.